Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Plattdüütsch. Ja, leve Lüüd, so, wieder geiht. Ik wull ja, nee, wacht mal, bevör ik hier wat vergeet. Eerst mutt ik den Kollegen hier weer togange bringen. Besöken. Oh, Moment. Nich, dat wi Arger mit YouTube kriegt hier. So. He löppt weer. Ja, ik mutt den nee starten, wiel dat hier 'ne ne'e Sitzung is. De is hier immer noch op Feld 1 beschäftigt. Glööv ik. Jo. So. Ik will weer torügg na'n Hoff. Schiet, de falsche erwischt. De verkehrte erwischt. So, ik wull den Kollegen hier jetzt vullsmieten. 69 % sünd noch dorop. Oh, ik glööv, dat kunn noch langen. So, zäh. Ik mutt nu eerst Feld 13 maken, dormit de Hölper dor naher wieder kummt. Un ik hoop ja, dat dat dröge blifft. Dat steiht hier op bewölkt. Mann, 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 Mann. Ik kiek jetzt lever nich hen. So, dat denn. In welke Richtung will ik denn? Ik glööv, in disse. In disse is richtig. So. Automatisch. Tuk. So, laat wi dat mal. Oh. Ah. Ja, ja, ja. Ik will aver doch. Ach, nee. Ah. Gott sei Dank. So. Eenmal. Ach, ik laat de so dörlopen. All disse Vörgewände hen un her. Bruukt doch gor nich. Schiet wat op. 8 Meter. Ah, nee. Ja. Wat? Ik heff blots noch 28 % op. Wo kaam ik denn op 66? Na, dor heff ik mi aver richtig verkeken, wa? Na ja. Innenansicht gefallt mi beter. Oh, ik glööv, hier geiht 't wieder. Jo. Ah. Ja, de Verbruuk an dissen Kompass hier op disse Koort is nich all to hooch. Aver ik glööv, dat hebbt wi al poor Mal faststellt. Aver is egal, wenn man dreemal düngen mutt, denn geiht dor schon wat dör. Un ik fohr ja ok en beten ruhiger. Also nich mit 20 km/h över den Dings. So. Ik wull ja egentlich ok ganz geern de Mess nehmen, aver Mess fehlt mi immer noch. Jetzt heff ik de verkehrte Bahn erwischt, wiel man dat so slecht sehn kann. Ja. Kriggt disse Bahn dat dubbelt. Kann man beter Butenansicht maken, so süht man dat nich. Oder ik mutt de Jalousien hier daal maken, dormit man dat beter sehn kann. Ik glööv, dat do ik ok, wenn ik mit dissen Deel hier fertig bün. Nu bün ik richtig. Un jetzt överleggen, of dat nich beter weer, wenn ik hier op 8 Meter allen. Nee, dat ok nich. Wull hier noch en Courseplay-Strecke infohren, aver nee, dat doot wi noch op 6 Meter. Denn kann de Helpers hier ok mit den 6 Meter Kurs düngen. Ach, dat is de Backeree. De mööt wi ok mal sehn, dat wi dat Wark togange kriegt. Ik hoop ja, wenn ik dissen Dag hier, ik will jetzt eenmal noch de Feller ofernten un denn fang ik an mit dissen Backereen un Molkeree un wat dor all gifft. Ik warr hier ehr fertig wie de Helper op Feld 1. De is ja anfangen, während ik an't Fohren weer. So. Seh ik hier dor achter mi de Waschhalle? De heff ik jo noch, de heff ik jo, glööv ik, is in miene letzte Staffel opfallen. De heff ik jo bloots wesen, ik heff jo gor nich wesen, wie de funktioneert. Dat mutt wi foort mal, wenn wi hier mit Dings fertig sünd, denn fohrt wi dor mal dör. Oh, immer de Tacken, du. Un dor immer mit Kopp dör. Dat lett ja, ne? So'n Keil von Zugmaschinen un denn so'n lüttjen Meerstreier. Mann, kann man dat slecht sehn, ne? Oder ik mutt mien Brill opsetten. Ach, oh Mann, Alm. Bün ik hier al ween oder bün ik dor nich ween? Doch, hier bün ik al mal ween. Ik mutt foort even de Jalousie hier dicht maken. Mi fallt de Sünn hier in. Ik seh dat nich. So. So, de letzte Striepen. Un denn sünd wi dör. Steiht dor wat op? Ik heff doch noch gor nix maakt. Hier is 10 % von den Ladewagen, bruukt man för so'n Slag. Un dat kann ja nich richtig ween. Meen ik. Also de Verbruuk, de mutt höger maakt worrn irgendwie. Ik weet bloots noch nich wie. Mutt ik naher mal noch kieken, wo dat geiht. Aver dat wull ik vör 10 Delen ok al mal. So, eenmal. Langt dat woll oder langt dat nich? Ah, wi doot eenmal mehr noch, ne? Denn langt dat op jeden Fall. Dat was hier achtern. Ut. Gah ut. So. Un hier achtern will ik ok noch mal op un dal hier. Un de Tempomat, Tempomat. So. Fertig. Un ik glööv, mehr gifft dat noch nich denn. Nee, langsam, langsam wieder vör. Nee, ok nich inrasten. Tempomat, richtig. So. Hä? Stimm geiht weg. Fertig. Un denn will ik jo jetzt mal noch even de, genau, de, wat heff ik seggt, de Waschanlage wull ik jo noch wiesen. So. So, dat is ganz simpel. Maakt aver irgendwie Spaaß, also. So, dor ömmelt man jetzt eenfach so in. Ik maak doch mal de Butenansicht, glööv ik. So. Jetzt fohrt man doch fein mittig in. Bit de Ampel wie 'ne richtige Waschstraat ok op root wippt. Oder de Döre dicht geiht, dor kann man 't noch an'n besten an sehn. Un denn leggt de automatisch los. Fensters un so mal dicht laten. Sünst kunn dat natt worrn von binnen. Un du kannst allens in waschen. So, denn kummt wi noch mal torügge. Jetzt kummt de, dat weer de Vörwäschke, nu kummt de Hauptwäschke. So. Jetzt fohrt de foort an un denn steiht de, un denn warrt afdröögt. Nie weer Hochdruckreiniger. Ik mutt jetzt togeven, ik weet jetzt allerdings nich, of dat Geld kostet. Dor mööt ji mi nu nich fragen, dat seht wi foort, wenn ik fertig bün. Denn zeigt de dat an. In de LS15 hett de Geld oftrocken. Hett de, glööv ik, för eenmal wasken 9 Euro hett de, glööv ik, oftrocken. So, fertig, as nee. Döre open un fertig. Feine Saak, maakt Spaaß. Also, mi maakt dat Spaaß. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm un wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is so denn weer utfreten? Wat wi utfreten doot, is Dattern plögen. Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS17 op de Siet Hemmoor 7-0 spööl. So, bit dorhen. Winke.